YouTube channel. Assalamualaikum ya hiwani. Dengarkan kiasan kepada mandiri, kudu nafsin sakaitul mauti, tiap-tiap nak nyawa naik. Mana gua sakit jom hati, tidak ada apa di banyak lain. Orang sini bakiro-kiro hari kiamat aku tiba zaman berupa dari bulan biasa. Maju hari terapi dari betonyo mangkola turun menyantan kas kayu-kayuan saumpama kape. Di pusing angin terbang kate, di waktu itu dah jalape kana mana yo sendai. Bagage alam lakalam nyawara dan dape main bomane lamun alam barang bajompa mina leba habinya pijama ka banina nyo na tidak Baitul Muqaddas 10 sawatu. Berdiri ale mulai langgur lamati tobat tidak diterima lagi enolah tobat di zaman begini jangan menyesal kemudian hari orang itu hendaknya diri di dunia hendaknya ini kalau
berpulang le kembali kepada la ilaha Zulfitrika YouTube channel. dari Tuhan yang Yesus basaratul rabasuba dari junjungan begitu wala dape kami kemenyang Tuhan jo itu kan menyambung lapi dua tadi muko bahasa modena wala kami sambung dengan dosa
Wallahi
bajo sajian dahulu sajian dahulu di kami padu Baru bojo hari iyo dejo hari delalaro malam orang lalari malam lalari sekarang mangko Nalarami bana dari sanjurayo adenani manunan kasironyo kami mangambanan de curito iya itu naganan de sembilan bilangan iunan de kadua
nalagaran ng ko. Atuli sa pagtuli, denan na pula na munyo. Dagyan sa pagulagyan, denan na pula kabulunyo. Lang sa pagtulang, denan lenan na pupulo. Ulit sa pagtuturi, denan na pula ulunyo. Ay itulah bunyikannya dari kami nanti padu lalai indah sambal panjang indah kapan lah jelo yang dia sakit asana lainan kabajaso Yo panoda hakikatnya dengan badai manopuno sifat Tuhan terjoli apa pulo lagi sano dia tarangkan iyo nada sana sudah iko simak kana mana onde itu nan bunyi kanyo lah jadilah sado itu dengan kami lebatannya biarlah dia sedikit dengan Zulfitrika YouTube channel. Tolonglah dengan jawab iyo lega sudah itu janganlah dengan solat dengan sampai selesaimu ondai iyo tolong sempurnakan iyo nara sudah iko jangan melatulan iyo kapan lah baso sabari jangan hilang nasalit iyo jangan lupa Tolonglah dijadikan lah dipukul lebasamu api nonton nenan lahnya iyo sebagai lajuinyo Ina kamandanga adonan tua adonan mudoy Korong tarang kana mana onde sa pandang kami bertanyo Dari kami nambadu Ladi mano nanagaran jaanan di pandang jumatur Ado pulo labanan atu namudo tantu nanado pulo Nanajo kalau natu kanya dia natarasu Nanajo kalau anak-anak tapi adulang galyang kapalo Iya sapatan nanajo duo Iyo nanabuhe lasan mintaro
takkan tadayo terangnya bulan siang telah yang bayang malam jadi rahasia gelombang tanah di ayun suku
lagi bawang orang mamin aja baju bau lagi di malam mau yang dia menau sang sabili pindang awak maradi agira hujan begini gantung dari dua soma tetap dari umatku tetap perangku awak rasai nala darah kayo ini baru ini bayi balanjo menanti kata ulang selangkon kadi boli basian dan basi tojang na boli honda na joti pi ko pawanan sedih to bang jana tengi tahan saleo gidi na ujung jali oleh bagi banyak coba soki muda isu wa berma boli tipi na jo honda itu wabe lain moto yo itulah bunyinya dari kandilan badu yo kini na begitulah di manubana ka elonyo negaranu nantu tu iwala maragadu yo di bari kada bali yo na padu malam lakini nanto lejo banjul dari kanan bali ulang tajin legeran no putun bari kada kesukaan nanto ibu bunyinya badi kami badu sirma akan mana sekarang nangko akan kami bari berasa dua-dua Jaya kanamana adimu ko basomo sebagai hiburan panjago mato mangantu asukayo na jago Alala ayam turun 10 aku mati 1 3 9 aku mati 1 3 9 anak bacarai nyawa do tubuh tangan balibe di hati badan tangan balibe hati badan anak ayam 39 ko mati 1 tinggal 8 ko mati 1 tinggal 8 balibe hati badan kawan cabiakan si kain kapan orang cabiakan si kain kapan Alala ayam 38 kok mati 1 tinggal 7 ko mati 1 tinggal 7 ada orang cabi si kain kapan ulang antar ka dalam kubur mairang antar dalam tubuh Alala ayam 39 ko mati 1 tinggal 6 mati 1 tinggal 6 Aja orang antar jama suatu buah kota beramal berkalam-kalam kota beramal berkalam-kalam Alala ayam tinggal 6 kok mati 1 tinggal 5 ko mati 1 tinggal 5 kota beramal beralam-kalam mungkar dan nakir datang batanya mungkar dan nakir datang matanya hei anak ayam tinggal 5 ko mati 1 tinggal 4 ko mati 1 tinggal 4 dan nakir datang batanya sama di dunia Kolai tobat sama di dunia kolai tobat ayam tinggal 4 ko mati 1 tinggal 3 ko mati
mati satu tinggal satu. Berapa kali kegaduhan denganku, Jo kaki ampe badan babulu, jo kaki ampe badan babulu. Hei anak ayam tinggal satu, kau mati satu, habis adonyo, kau mati satu, habis adonyo. Oi kaki ambil badan babulu, jalan malinggo. Dalam rimbo, jalan malengo, dalam rimbo. Alayo abi ayam sadonyo tanturan tutui. Si pintu kandang kan orang tutui. Dalam rangka ke dalam rimbo, larang sebutan harimau gadang, orang himbaukan harimau gadang. Indo baso di bawah mati sesudah mandi di bawah pulang. Sesudah mandi Bawah pulang. amal ibadat di bawah mati, bini dan kami dilamar orang, bini dan kami kan dilamar orang. Zulfiqar YouTube channel. Ayon ayo lari nyo sanang lari dalam lari nyo danu. Ayo di ayo hira muntu memang salam monyo. Ladi mano ni karajanyo. Nan mulai ladi bo. Nan kare kana lari tu kami wahai samo tu kacurito. Nan juladu nan gasiro. Kurang lari pembaso ni balapan barinyo. Kurang lari paluto ni balpontong lidanyo. Jangan melatolan, jangan lupa dia lari nyo lupa. Iyo le sababnya oleh patulan nyo sanjo. Itulah la sabana tulan karanyo. Atakil nyo tulan denale bagara pulo. Atakal di sinar, atakal di siko. Hujan lari jopani na babali na biaso. Biaso la dia dan la biaso la limbado. Ada dia dan lausan, aku satu ia dan lalabo. Bajan batan basi, bajar lari nyorayo. Lebar rumah tanggo, turun lari tambun wahai saja lari hubunyu. Sampai sekarang Lain lebar pakai dulu, bumila nasa nang lebar padilla menjadi. Haji nama di bertiga pemimpin satu. Narapita terlaja patiti karena dobana lari mangatu. Iyo sampai lari tuikin lainan talaga naju. Dangan lari kanan banan lari di akhir lajur itu. Nanam bujang lagi dor jando. Lapa pilih gaji.